Pasian vangliatna pen tuni sim Lai Siangthote sungah Lai Siangtho masa hi ta leh, Lai Siangtho nihna, Salan ta leh, Lungdamna Lai Siangthote hi ta leh, eite i nuntakna tawh tampi tak kituak hi. A masa in ah Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Isaiah in ah bang ci hiam cih leh, kei pen ka nu gil sungah ka om lai pekin Pasian in hong teel khitsa hi ci mawk hi. Pasian in a teelna pen a man na thei khin mawk hi. Tua khit ciangin ah hih Pasian i teelna a cih ciangin ah bangci thei hiam cih i ngaihsut ding hong hi ta hi. Amah in ah a nu i gil sungah a om lai peka Pasian in amah a teelna thu, Pasian in amah a ompihna thu, "The Lord called me before I was born, from my mother's womb He pronounced my name," ci ngiat mawk hi. Ka nu sungah, ka nu gil sungah ka om lai pekin Pasian in kei hong sam hi cih pen amah in gen ngam hi, Pasian tawh a kizopna sungah. Tua leh Pasian tawh i kizopna pen a khauhpaina tua hi thei, tua kilang hi. Tua khit ciangin ah, Salan sungah zong Pasian pen biaktak phattak ahih manin ah ama min i lawhna kithei hi. Tua khit teh Lai Siangtho nihna sungah bang gen leuleu hiam cih leh, Pasian in ah Saul kumpipa, kumpi dinga Israel mite kumpi dingin ah Saul teel masa hi ve. Saul a teel khit teh, Saul in ah Pasian deihna bangin ah hoihtaka gamtat loh ciangin ah, Pasian in ah Israel mite dingin ah David kumpipa teel leuleu, David na pia. Cinopna in ah Pasian i teelna vive, Lai Siangtho masa le Lai Siangtho nihna sungah kithei hi. Lai Siangtho masa pen Lai Siangtho lui pan hi in ah, Topa Jesu pian ma hun hi. Topa Jesu pian ma hun in ah zong kamsangpa Israel, Isaiah in ah Pasian in kei ka nu gil sungah hong teel khin hi cih na thei hi. Tun Topa Jesu piang khin ta hi, Acts of the Apostle cih Sawltak Lai Siangtho sungah Paul i, Misiangtho Paul i a genna i thei hi. Misiangtho Paul in ah bang ci, Pasian in ah Saul a deih nawn loh ciangin ah David kumpi dingin ah teel hi ci mawk hi. Tua a teelna Pasian tawh kizopna. Tua khit ciangin ah Pasian i tua a teelna bang hanga teel hiam cih leh, to keep his promise. Pasian i kammalte, Israel mite in ah bangci bangin Pasian phat ding. Israel mite cih ciangin ah tua David i suan le khak Israel minam khempeuh a khang a khang in ah tua mite in ah Pasian tawh bangci kizop ding, Pasian bangci phat ding cih pen a hilh nading, a theih theih nading in ah kumpi a thak a teel ahi hi. Tua khit ciangin ah, "My brothers, sons of Abraham's race, and all you who fear God, this message of salvation is meant for you." Abraham i suan le khakte khempeuh in ah hih gupkhiatna thupha pen note a ding hi, ci-in ah tua message lungdamna Lai Siangtho pen na pia hi. Tua ciang Pasian tawh kizopna bang ngah ding? Pasian i suan, Abraham i suan le khakte khempeuh Pasian tawh tawntung a kizom dingin ah nopsakna ngah ding cih thu hi. Tua leh lungdamna Lai Siangtho tawh en leuleu le hang, hih Zachariah le Elizabeth i tangthu en le hang, amau ngeu pen a kum tam mahmah khin, a teek hi ta, ta nei thei lo, ta nei nai lo. Tua ahih manin ah amaute kiangah vantungmi kici ahi ve. Ai ah, tua laitak vantungmi lamdang kuaman thei lo. Mihing mah hi lel ahi ve. Ehde pai ci pak mai ni, kamsang. Tua ehde pai in ah, tuate pen an a vak tak ciang a, tua ehdete nuam mahmah. Nuam mahmah ciang bang ci hiam cih leh, ke mai kum kong pai kik ciang na ta na nei ding uh hi ci mawk ahi ve. Tua pen amau lamdang sa, bang hang hiam cih leh, amau in ah a neihsa tung pan piakhia in ah thupha a bawl tak ciangin ah, tua vantungmite lungdam ahih manin ah, tua vantungmite in ah lamdang, a lungdam thuk, lungdam kohna in ah, ke mai kum kong pai kik ciang ah ta na nei ding uh hi. No ta nei ding ci ngen ta. Tua ta nei ding ci a ngen takteh Zachariah in ah um lo, nui sim, tua tangthu thei khin ding a mate. Na nui mawk ahih ciang a, amau bang ci, Pasian kammal pen na up kei, hong tangtung teltel ding hi, na up kei leh ci-in ah, tua naupang, tua naungek a suah matengin ah na pau thei kei ding hi ci mawk ahi ve. A suah khit mateng, tua pan a kipan nau a pai takteh a pa pen pau thei nawn lo pai ziau mawk Zachariah. Pasian kammal le thupit zia, kamsangte Pasian tawh kizopna thupit zia. Cinopna, Isaiah zong pen Pasian a teel ahih lam thei ta. Zechariah le Elizabeth in ah zong Pasian pen um ding a hiang, a inn a pai pen vantungmi lam zong thei lo, thei mate, ei de a pai khat Pasian mi ci mai ni. Pasian mi cih kuate le mi khempeuh Pasian mi tai ve. Tua ciang tua inn a pai khatte in itna tawh a neihsa lamsan a pia in ah ehkhan. Tua ehkhanna a thupitna. Tua khit teh amau a deih mahmah ta nei. Elizabeth in a teek khit teh Pasian kammal hang tawh ta nei ta. Tua ta a neih khit tak ciangin ah a suah tak teh a ta min bang phuak ding cih. Amau u le nau ei dan mah ci ni a bia kungah ei zong nau suak le a nau suah mah a min bang phuak ding cih kidong ngeingai bang mate. Tua phuak ding cih a pan deih lo zel, a nun deih lo zel, kinial zel mate. A pan a tua phuak nuam, nun tua phuak nuam, a min tak a deih din tua phuak nuam. Ei dan amau zong tua bangmah. Elizabeth a dot tak ciangin Elizabeth in bang ci hiam cih leh, ke Johan phuak ding hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, tua vantung mite in genkhol, na ta pen Pasian teel hong hi ding hi, amah tungah Pasian in na lamdang lak ding cih genkhol, a min Johan na phuak ding uh hi cih genkhol sisek mawk ahih ciangin, amau zong tua tawh Pasian kammal um ahih manin Johan phuak ding ci pah. Tua pan a bia bungte na deih lo mawk. Ei beh sungah hih bangin ah Johan min nei om nai lo hi ci. Om nai lo ciang ciang a pa min tawh kizui a Zechariah mah phuak ding ci. Tua leh a pa pen pau thei nawn lo ta. Bang le bang le a pa dong ni ci-in ah a pa dot takte a pa na laidal le ballpen ngen in ah tua khit teh Johan ci ding ci a. Pau thei lo pipi mah a lai-ah at. A bia bungte lamdang sa, bang hang Johan phuak. Tua khit teh, a tua cih tak teh amau zong, a nu le a pa lungkim ahih teh, tua mah phuak ni ci-in ah tua tawh a min phuak in ah Johan hi ta. Tua Johan pen in ah, Topa Jesu pai nading lam sialkhol tui pumpa, mi tampi tak a kikhel nadingin ah, amah in ah, tui sungah mi phum in ah gupkhiatna ngahsak ci pak ni. Hi in ah, hihte sungah i ngaihsut dingin ah, hih Johan i nuntaknate pen tampi ngen nawn kei ni. Pasian thupha a piankhiat zia, na lamdang a pian ding ciang koi bangah kihei cih, Pasian tawh kizopna bangah ta thupi cih pen hih lai mun san takah kitel khat kei. Naupang khat a suak ding na mawk a mawkmawk a suak lo. Tua khit teh Pasian tawh kizopna, kamsangpa Isaiah in ah Pasian in amah tawh kizopna pen amah tel mawk ciang ka nu gil sung pek pan kei hong teel hi ci ta. Tua khit teh kamsang hih Zechariah le Elizabeth in zong Pasian kammal a up loh manin, a nuih manin ah amah tungah a pau awk ta. Pau, Zechariah pau thei lo, Elizabeth bel pongman mah ci ni. Tua hi mawk ahi ve. Pasian kammal tua hi ci a up loh nangawn tua ci, tua hi ciang Pasian na lamdang lak. Na ta a suah mah tengin, a piankhiat mah tengin ah na pau thei kei ding hi ci. Hong suak takpi Pasian kammal bang tangtung ta suak khia, tua khit teh, i Lai Siangtho sungah Zechariah zong pau thei ta hi ve. Pasian kammal tangtung ta. Tua ciang Pasian le mihingte kizopna pen tua munah kithei hi. Pasian in a deihna pen tangtung, na lamdang tampi piang ta. Tua khit teh Elizabeth le Zechariah ci ni, tua khit teh John the Baptist, John the Baptist in zong Pasian na sem ta. Kamsang prophet a suak ta ci ni maw. Tua khit teh hih kumpi ding khawng zong ci ni, Saul pana David a teel. Amau ngeina hileh a tate a suak pahpah ding ahi ve mate. A yang Saul a hoih nawn lote Pasian in hemkhia. Tua ciangah hihte en le i nuntaknate sungah ei deih banga piang lo in Pasian thu i man le Pasian a hekna banga piang cih thei ve. Saul zong kumpi bang khawl nuam lo het lo dih ven mate. Tun ei Kawlgam nungah kumpi bang a khawl nuam lo pi bang kituh kei ven mate. A nuai la khat kah nuam, mi la deih lo, amah la khawl nuam lo, tua piakta nai ven mate. Hei democracy dih, tua bang ahi ve, a yang Pasian in bang zang, ama deihna bang a zui dih uh te zang toto mawk ahi ve. Dena i cih bang hanga Pasian in Saul khawlsak a David teel hiam? Israel mite tungah Abraham suan le khakte khempeuh in ah gupkhiatna ngah ding hi, nang le na suan le na khakte, his descendants. Gupkhiatna tua na a sem dia amah a teel hi ta ve. Tua hi ciang tuni in ah eite i nuntaknate en le hang, tuni eite khat ciat khat ciat Christian i suahna, angsi suah tui i kisawpna, hih sacramentute i ngah theihna in leng na lamdangpi khat ahi ve. Pasian in ei teng teel kei peuhmah le hih bangah thei lo ding. Tu nung deuh a zan ni zan halak i sim Lai Siangtho te leng mipil misiamte tungah na ngenkhiat lo, thuhoih thumanphate kote tungah nong piak man ka lungdam hi. Tuni eite RC suah mana Siangtho Pumpi sang thei, Thomas Su tawh kihawm thei. Tuni i nuntaknate zongah khat le khat ngaihsun le uh cin ei le Pasian i kizopna pen kuaman theihpih lo. Ahi a na lamdang tampi hong kilak thei ve. Pasian deihna i zuih hun ciang i ma zong pai semsem maw. Khat veivei ciang i tuahsiat ding ciang bang hang tuahsia ding ci om thei lo. Accident mangten accident cin, accident cih pen a ut hun hun a hong piang maw, en bang hang thei lo. Bang hang tua sui kha, kha lo ci the, i khe sui kha te. Bang hang tua en zong thei tuan lo. A senpi ding i cih nangawn senpi lo thei. A senpi lo ding i cih nangawn senpi thei. Tua ciang tua bang thupi pen Pasian tawh kizopna thupi pen ahi zong pen tuni Lai Siangtho in tel pen hi. Hong theisak hi. Tua ahih manin eite na, tuni Lai Siangtho et kawm eite nuntakna en le hang. Tuni no teng zong, tuni a Singapore tung hi ta. Kei nangawn zong Singapore kong pai nading pen haksa khol lo ci ding hiam, a hiang a dan thei kei le hong tung het lo ding kai ve mate. Ai kei pen a khual zin ding a hong tungsa. Kei a sang nong a haksa zaw ding ai ve ai na. Singapore na pai sawm lai un, Singapore pai ding ci na sawm lai uh a pen baih taka pai hiau pen kuamah om khol lo ding nai lo a. Hanciam ding, tua laitak zong thungen lai ding nai lo a. Thungen lo na om khau hia le thungen lo pia pai. Visa ngah nading hanciam, ngah lo thungen, ngah lo thungen. Tun bel ngah tang lo maw ning ei, seihchah le chah pai, ngah tuan nai lo. Ngah nawn khin ngei ka lungkia hi. Pai theih le lai, pai theih nawn khin le lai kei. Tua ve a sungpi lai ve. Pau, pau lo di tu lem piau kha te te ci dan ma. A sungpi lai ve ci. Bangmah hi na ka ngah kei le la, a om bangmah i sem hi. A yang visa ngah, pai thei ci khong khong mai ve. Ai na le. Tuate kuan sem a ya. Nang in a pilna vive ai na, hi tuan lo. Tua ciang tua bang i ngah nading a Pasian deihna i zuih ding kisa. Thupha i bawl kei leh thupha ngah lo ding. Pasian kammal i uk kei leh ei tungah Pasian kammal bang ama bang ei ama promise bang a hong tung lo ding ta hi ve. Pasian in ei pen thupha hong pia nuam, ama mi diang teel khin ta, tuisawpna ngahsak khin ta. Tuna a diakdiak a ei Singapore tung, ngamdang a tungte en leng bang ngaihsun kha kei hiam cih leh i khamtung ngam a puah teng pen ngamdang a om teng ahi ve. No teng ngamdang na tun man uh a mi tampi takin nuam na sa. Kei bangin ciamnihna gen thei e. Ngamdang a paite pen a nuamsa teng i peuhmah lo. Kuaten a nuamsa hiam cih leh a inn a om sum a khak, a sum a khak teng a zangzang teng nuam a sa hi ve. Ahi na le. US a omte khong nai lap lo ding lau lua. Nih vei thum vei a nau cia le a lo piu ding i tai cia. Lawmte lau lua na sen hanciam kei. A cingpihna sem. A nuamsakte kua hi a, a inn a om a nu a pate na. Oi, tuni teng 10 hong kha kei, teng 1 kha kei, teng a lawmten bel tuni sum thoh hi ta mate, sum thoh ni nuam mahmah. En bel i kha sum san ni bel nuamte hang, a yang inn a bang lah khak ding, i ngel khawlna haksa ta. Tua ciang hih teng khempeuh en leng, nang pen Pasian in David kumpipa ding a hong zang hi ta hi ve. John the Baptist bang a hong zang. Hih banga ngamdang i pai theih nading zong pen i nu i pan thu na ngenngen khin kha ding ahi ve. Ka tate khat peuhmah pen mihau a suah nading, ka tate khat peuhmah mipil a suah nading. Ahih kei leh tun no zong i tengah khangno vive ci ni. Tua bang kipan thu ngen, zi hoih pasal hoih neih nading zong mate. Ka ta pen tua bang suaksak ding, planning nei ding nai ve ua. Na tate in theihpih lo ding tuni a. Ei teng lakah kua teng om khin a ia ta nei mate. Ka u langte nupa ci ni. Amau zong a tate in tun theihpih nai lo ding a, vision nei khin ding ai ve. Tua dia thu na ngen ngen ding ven. Ka ta bang suaksak ding. Kum bang a phak tak ve ding, planning nei ta ve. No zong na nu na pan tua bang nei ding. Kei zong ka nu ka pan na nei ding e. Tua tuni a ei i hihna teng pen nu le pate planning le thungetna Pasian in a dawnna teng nai mawk ai ve. Tua ciang tuni na eiten zong Pasian in kamciam, Pasian deihna zuih le Pasian tawh kipawlna, Pasian tawh kizopna a hoih nak le tua thuphate pen eite tungah hong tung ding hi ta. Ahi zongin ah en tua i et tak ciang leitung thupha bek en lo ding e. A kei hizahtak ka hanciam hau thei mahmah lo, kai ta Pasian thupha hong pia lo hi va cih hi lo. Pasian thupha i cih bang pana en ding? Pasian tawh i kipawlna lunglam ah hauhna bek hi lo, pilna bek hi lo. Ahi hang Pasian tawh i kipawlna le hauhna pilnate damdam hong pai kik ding hi leuleu ahi ve. Ahi a, a zawng khempeuh Pasian thupha a ngah lo hi lo. Pasian thupha i cih pen zawng taleng hau taleng Pasian tawh a tawntung a kizom a lungnopna ngah ding. A haute a lungnuam tuan hia? Lungnuam tuan lo ding. Tun no teng lak tawh en taktak leng, khasum a tam sang pen ken bang thei lo, kai kua sang pen hiam thei lo mate. No teng lakah a lungnuam pen hiam no teng hi lo thei lai ve. A tawm sang pen teng lungnuam pen thei, a tam sang pen teng lungkham pen thei lai. Mihing i cih pen tua sungah lungnopna i cih tua Pasian piak ahi ve. A tua na dang khempeuh Pasian piak. Tua ciang i sum i ngah khempeuh bangci zat ding cih zong ei zat nop banga pai khol tuan lo thei. Tua ciang Pasian deihna banga pai thei thei ve. Pawlkhatte na pen sum deih tak kholkhol mate. Mawtaw khawng lei nuam kei. A iang mawtaw a lei ma a zete khawng piapia thei mate i Kawlgam khawng bangah. He. Ai kei leh a dang a kisam a zi pawh piangpiang ai cianga a ngimna piang lo. Tua pen in ah nambat khatna Pasian deihna i zuih ding thupi masa. Pasian in bang deih hiam? Tua khit teh tuni in ah eite in zong i ngaihsut dingah kei pen hih lai mun sa tak a tun pen Pasian in kei hong teel hi. Ka nu le ka pa ding a dingin ah Pasian in kei thupha hong pia hi. I na om sanggamte a dingin ah Pasian in kei thupha hong pia hi. Ei bel hi tengah tuni tengah Singapore omte bang pen khangno vive nai uang. Innkuan khat vive tai ve. Khat nguak pen innkuan khat, innkuan khat, innkuan khat. Kuaman nong sawl thei nawn lo. Khat, pawlkhat tan phin le ka thu hi ci lel deuh mate. Nang le tham nekpih keng, kei le kei hi tai ve. Nun pan le kei, kei thu hi ta. Tua ka thu hi a ci thei vive. Ei pen innkuan khat vive ta. Tua sungah Pasian in kei bang dingin deih hiam? Bang hangin kei hih teng tung thei ka hiam? Pasian in kei hang tawh kuate thupha pia nuam hiam? Tua thupha bawl ding deih. Tua ahih cianga hih ei Christian theologian ah bang kici hiam cih leh, the grace of God is for the common good ci hi ve. Pasian thupha i cih pen for the common good ci mawk hi ve. Ei a nguak ding bek hi lo. Tua nan sungah ei nguak bekin nopsak pih leng bang a phattuam nam ding. I nu i pa in zong nopsak pih ding, i sanggam u le nau a ding zong. Tuate kua a ding, thupha bawlna Pasian a deih zat hi tua pen, Pasian in ei hong deih hi. Tua ciang, tua sungah Pasian tawh kizom semsem leng Pasian in ei hong zang semsem ding. Hong zang semsem leh Pasian thupha ngah semsem ding. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kizopna pen a hoih dingin ah nambat khat in ah hanciam ni. Tua leh Pasian in ah na khempeuh bawl thei cih pen i theih kul, i up kul. Kei tungah na lamdang hong bawl thei cih theih kul. Tuni-a i Lai Siangthote leng a uphuai lo pipi pen a piang thei lo ding, mihingte lungsim tawh a piang thei lo ding teng pen piang mawk ahi ve. Elizabeth le Zachariah mihingte ngaihsutna tawh ta nei thei lo, ta nei thei lai ve. Ke, David kumpipa bangci banga kumpi suak thei, naupang mahmah lai mate. Ai Pasian in teel le lai ve. Pasian a teel thei thei lo. Tua leh ei zong, nang zong, eite khat ciat zong Pasian in hong teel, ei lam panin ah kipiaknopna lungsim nei peuh leng tua dinga hong teel thei ta hi ve. Tua manin ah Pasian tungah i upna pen nambat khat ah koih ding. I upna, Pasian in kei hong deih hi. Pasian in na khempeuh hong pia thei hi. Si talung Pasian ahi lo dinga i upmawh zong pan hong hisak thei hi. Tua manin ah tua Pasian tawh kizom leng pen nambat khat ah i nuntakna nop ding i cih i up ding kisam. Haksatna tampi tuak thei mah ding. Ahi a tawntung in ah i lungnuam ding. Tua i lungnopna panin ah Pasian tawh kizom semsem ding ah mite lungnopna pia zo ding, mite nopsakna pia zo ding. Tua ding ah Pasian deih hi cih phawk ding kisam. Tua manin ah tuni i sim Lai Siangthote, i kikhopnate le i upnate khangsak semsem ding ah Pasian i cin bang hiam? Pasian in kei bang dingin deih hiam? Johan the Baptist in bang sem? Ai kin a nu a pate a itna ding, Pasian i amah tawh kipawl nading le ei zong vantung gam lam tun nading i nu i pa, i sanggam le naute in Pasian ruat theih nading, tuate khempeuh in ah Pasian kei hong deih hi cih i phawk ding le eite zong i nuntaknate sungah hih tengah innkuan khat cing teng vive, ei nguak innkuan khat vive manin ah tua sungah bang sem dinga bang phattuamna pia thei ding cih hanciam ding. Tua khit teh a poi a si i neih kul, i a poi a si kipawlna sung zongah bang hang a poi a si ei pa i hiam ngaihsun leuleu ding. Bang hangin ah Pasian in kamsangte teel? Bang hangin ah John the Baptist teel? Bang hangin ah kamsangpa Isaiah na thu ngen? Kipawlna deih bang hang? Amah nguak bek vantung gam tung nuam lo. Israel minam khempeuh tunpih nuam ta. Pasian deihna. Tua ciang ei zong ei nguak bek in ah thu ngen ngen leng hoih te na ven a yang. I lawm i ngualte tawh i ngetkhop ding, i kipawlkhop ciang thak nga. Tua mana Pasian in zong Lai Siangtho sung note, Topa sung note nih le thum kithu, tua kin thu nong nget uh leh na lai zong a kawm hi ci a hi. Khat nguak i nget sang kipawl a i nget thupi. Community min tawh naisan thupi. Tua ciang tua community sung i kihel nak leh en tua a community lah tha pia ei le ei zong betri a kituan i tai ve. Community sung pan i kihel kei a i paikhiat nak leh ei nguak ei nguak i ta. A man man i tai ve. Tua ciang i om sun kipawl ciang a kipawl ding, kipumkhat ding. Tua hi leh bangin i lungnuamsak pen hiam cih leh kipawlna bekin i lungnuamsak ahi ve. I lawmte khat kei tu laitak tua ka mi ngei ci. Aw hi mawng ci mah tu i lungnuam pah hi ven. Tua pen kipawlna hang ahi ven. Kei mang nawn keng ci kithei ta. Gentehna tu laitak hia, lawm mung bang ci ni mate. Vak ding ci ni. Bosco bang vak ding. Mun khat a lampi thei nawn lo. A cian la thei lo. Zetan a man ci pak ni. Bang ci ding thei lau tu ta. A hiang community khat ah kei tua hi na, tua bang, tua bang, tua sia ngei hong kiman ei ci khat leh, a zak siang mate, thakhat a huh zo kei tua mah a lungnuam tuam limlim e, nga belu phit le tua, a yau yau ro a ne song ti le hi ta ciang maw, i lungnuam tuam. Tua leh nu le pa tua keu ta bang hang i lungnuam. I om khawm na om khawm lo, phung kisep, tua tua a thupiang thei. Tua pen bang community. Tua ciang Pasian in ah tua ding hong deih man a eite kipawlna kamsang teng paisan a, a pai a si kipawlna deihna tua hi ve. Tua man a kipawlna sung i om lai i lungnuam. I haksatna, i nopsatnate khempeuh tua sung kingawm khawm in ah tua panin ah khat le khat kiuh dan, kei tu tung tua ci, tua ci, tua mai bang ci ding kipawl. Thuthak zong kithei ta. Tua manin ah hih pawlpi cih kipawlna le hih Pasian deihna. Pasian deihna i cihna silungsin kipumkhatna. Kikhenna, a koisi pan a paikhiatna i cih pen dawimangpa nasep ahi ve. Tua ciangin a koisi tawh kikhop ding i sawm laitak ka thadah lel e, koisi kipawlna ka thadah lel i cih i ngaihsut leh, dawimangpa nong zet e cih i phawk ding kisam tai ve. Bang hang, Pasian deihna pen kipumkhatna, ki-itna, kipawlna. Ahi hang, dawimangpa deihna pen bang, kikhenthakna, ei nguak bek a om ding, tua leh man zo ding cih a deih ahi ve. Tua man a, kikhawm ni cih leh kipawlna sungah, oi, lawmte kikhawm ni cih leh, aw, pai pah ding hi ta hi mate. I man kei leh tua tuam khat e. Ahi hang, a man le man lo, a ciang piak chet, piak nuam le a ciang piak chet bel kipiak thei ahi ve mate. Kei bang ka thadah piante man keng ci pah pai lo, na tua ci thei hiam thei lo. Mi khat peuh ven a, phung khawng set in a, ei zong, a buai bel buai. La, a bang thu dot dingte pen i dawn nop phat lo le. A man kei e, buai bel mai e, ci pah le, mate. No, kikhawm ding ci leng, thadah pian ahi ci leng, man kei bang aw, tuni nasep ding om lo ci, a ciang piak chet om e, mate. A yang i ut mahmah nak le, i man lo ding, a nasep dang khempeuh cancel in a tua kipai hi mawk ahi maw. Tua ciang Pasian i deihna in a bang hiam, kipumkhatna, kipawlna, community, amah tawh kizop ding thupi cih hopna, Pasian deihna i zuih zawh nangin a hanciam ni. Tua baih zawh nangin a i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha pia ta hen. Amen.